Tizi TV. Illa yiwen iruḥ uxxam lǧanaza i wakken ad iṣebber imawlan n lmeyyet. Lemmi d-iẓra merra, iṣebber-iten-d, issusem akka kra n teswiɛt, ɛerqen-as lehdur d acu ad d-yini. Lemmi d-immekta belli ass-nni d lǧemɛa, yerna yesla i ccix lǧameɛ ihder-d f win immuten ass n lǧemɛa, inna-k d aseɛdi. D acu kan, gma-tneɣ-ayi iɣder-it yiles-is, ur issin ara amek ara d-issiweḍ lmisaj. Nniɣ-as la garantie mi yemmut ass-ayi. Ussan imenzuy asmi tedda d tislit, tenna-yas i urgaz-is: "Ay argaz, nekk d tajdiṭ ɣ uxxam-ik. Tafamilt-ik, tawacult-ik, mazal ur hen-ssineɣ ara merra. Ilaq ay argaz ay ttiniḍ f menhu i tesseḥjabeḍ ad ffreɣ fell-as udem-iw, f menhu ur tesseḥjabeḍ ara ulac fell-as ma yeẓra-yi." Nettat meskint ṣṣifa d lxir kan, ur tufiḍ. Inna-yas: "Sken udem-im i win tebɣiḍ, ala kan xṭu-yi nekk ur kem-sekdent ara wallen-iw." Illa yiwen urgaz ittḥibbi mliḥ buzelluf. Imi ara icqu ɣer ssuq, ittaɣ-d tiqerruyin izamaren imeẓyanen, irna ittawi-d s leḥsab akken ma llan deg uxxam, kul yiwen s tqerruyt-is. Imi ara d-yewjed imensi, ad sen-yini: "Ayyaw tura kul yiwen ad yečč aqerruy-is." D acu kan, ass-nni tameṭṭut-is tdisidi ad teffer yiwet n tqerruyt, ad s-tefk-itt i yimawlan-is, laxaṭer teḥka-yasen-d akken ṭemɛen. Umbeɛd mi d-irsa uksum, iṭall akka urgaz, yufa txuṣṣ tqerruyt. Anda lla-tt a tameṭṭut? Tenna-yas: "Ay argaz, ur skiddibeɣ ara." Nni-as: "Wellah ara jemɛeɣ-as yiwet i yemma." Netta ur yebɣi ara akkenni, iɛedda yenna-yas: "Rju-d uma nekk ad jemɛeɣ yiwet i baba." Annect-ayi iɛella-asen-d lprublem amek ara kemmlen ad beṭṭun tiqerruyin nnaṭnin. Iyaka, iyaka, amek ara s-d-yaf leḥsab n beṭṭu ur s-d-yufi ara, lammi yefqeɛ. Tɛedda tenna-yas tmeṭṭut-nni: "Err-d taqerruyt-nni tesneqseḍ akkenni, wissen ad s-d-naf lḥell." Iɛedda iɛeyyeḍ fell-as. Yenna-yas: "Err-d qbel ad nečč aqerruy n yemma-m, umbeɛd ad neqqel ad nečč aqerruy n baba." Tella yiwet n tɣerdayt d tameẓyant, iqsed-itt-id yiwen uɣerda d awessar i wakken ara tt-ixṭeb. Tenna-yas i yimawlan-is: "Lemɛahd ur t-qbileɣ ḥaca mi markiyi rebɛa tzulixin f isem-iw." Iluɛa-d urgaz i tmeṭṭut-is s lpurṭabl, inna-yas: "Ini-yi-d a tameṭṭut d acu i ttwid ad t-id-aɣeɣ, ad d-iluɣ s yesmi ara d-ffɣeɣ deg lxedma." Tenna-yas: "Mačči deg uxxam i lliɣ tura, wellah ar ffɣeɣ, ruḥeɣ ad d-aɣeɣ leqmac." Tenna-yas: "Ssin deg tḥanut n leqmac ad ruḥeɣ ɣer txeyyaḍt, mi ara d-ffɣeɣ txeyyaḍt ad ɛeddiɣ bu ddheb, bɣiɣ ad d-ccunjiɣ taxatemt-iw, umbeɛd deg lbal-iw ad d-ɛeddiɣ f la supérette, llan leḥwayeǧ nekk kan i ilaq ad d-aɣeɣ." Inna-yas urgaz-is: "Ihi mi ara teffɣeḍ deg la supérette, ɛeddi-d ssin ssin uxxam n ccreɛ, nemyagar dinna." Illa yiwen d afeɣnan, yuɣ tameṭṭut d tafeɣnant. Akken tɛelmem, zzwaǧ n zik-nni d imawlan kan i yeṭṭebbiren. Taqcict ur teẓẓar ara argaz-is alamma d teẓra ass n wacu ara teddu d tislit ɣer uxxam-is. Lemmi d iḍ-nni n wacu i tedda akken d tislit, tessers-as-d i urgaz-is lmakla, tessusem ur tenni awal, laxaṭer tugad ad s-ifiq urgaz-is d tafeɣnant. Argaz-nni daɣen kifkif, issusem ur d-irni awal, yugad ad s-tfiq daɣen tmeṭṭut-nni d afeɣnan, qqimen ssusmen i snin, yal yiwen ittraǧu aniwa ad d-izwiren ad d-issiwel. Taswiɛt kan akka tekcem-d temcict, truḥ ɣer tebṣilt-nni uksum, tettezzi-yas. Nuni ttbeɛɛiden s ifassen-nsen, nettat tettuɣal tegguma ad truḥ. Lemmi yefqeɛ yisli-nni, inna-yas: "Tebb!" Tislit-nni terra-d anehhit imir, tenna-yas: "Ay uziɣ kif kif." Illa yiwen umɛellem ittlewwiɛ s ixeddamen-is. Alors ixeddamen-is ttaggaden-t, xeddmen kullec akken ittliq lḥal, ur s-ttaken ara l'occasion i wakken ara d-iɛeyyeḍ fell-asen. Lemmi d yiwen ubrid issejba ɣer tebḥirt, iɛeyyeḍ f uxeddam-nni: "Iwacu ur tessuweḍ ara tabḥirt ass-ayi?" Inna-yas: "A sidi, atan teṭṭalay-d, c'est pas la peine, tekkat lehwa." Inna-yas: "Ur tewqiɛ ara lmeɛna zik, ṭebber ras-k, ruḥ ddem-d ssiwan sburr-it tessuweḍ." Qqaren-d ur semman ara ssiwan, lammi s-yessihwan. Deg Stiqlal ɣer da, deg les années 60, 70, lammi d les années 80, caṭen iselmaden n lakulat i d-wwin deg tmura n ccerq, surtout deg Maṣer. Ihi, yiwet n tikkelt, yiwen uselmad neɣ ccix d amaṣri, yuṭen, innehlak, iruḥ ɣer ṭṭbib d aqbayli. Mi yekcem ɣer ṭṭbib-nni, iseqsa-t-id f isem-is uqbel ad iqqim. Inna-yas: "Muḥemmed Aḥmed Meḥmud Ɛṭiyya Abu Ḥemza." Inna-yas ṭṭbib-nni: "Ini-d isem-ik kan kečč weḥd-k, wiyaḍ-nni ad rajun nnuba-nsen." Yiwen uxeddam deg lakul, isla-d i leɛyaḍ deg yiwet n la classe. Ccix iqqar-as menhu, aqcic iqqar-as mačči d nekki, irni tettru. Ičča-t-id wul-is, ibɣa ad imaged wis tlata deg ṛṛeḥma, iɛedda isqureb-as i ccix-nni, ikcem. Inna-yas: "D acu yellan akka a ccix, anaɣ siwa lxir?" Inna-yas: "Awah, krurulli." Inna-yas: "D aseqsi kan i s-fkiɣ i uqcic-ayi-nni asmi i yebɣan ad ihudden Lkeɛba, ur issin ara, iqqar-d mačči d nekki i tettru." Inna-yas uxeddam-nni, inna-yas: "A wellah ma ḥsiɣ ad tt-ixdem uqcic-a d mmi-s n tfamilt, ssneɣ-t mliḥ." Yiwen n ccix iceyyeɛ-as la convocation i baba-s n yiwen unelmad i wakken ara t-iẓer f ayen yeɛnan mmi-s. Mi d-yusa ɣer lakul, imyager d ccix-is, inna-yas: "A lxir ncallah, d acu d ssebba akka tluɛam-iyi-d?" Inna-yas ccix-is: "Lɛeslama-k tamezwarut, nceyyeɛ-ak-d bac ad k-d-nini f mmi-k atan yesɛa retard d ameqqran, ixuṣṣ deg l'intelligence, ma yella kra n ttawil ad nemɛawanet amek ara t-id-nrécupéri." Baba-s-nni ur iqniɛ ara. Inna-yas: "Jamais." Inna-yas: "Mmi iḥrec mliḥ, kullec deg lbal-is, wala ara iɣar deg uxxam, ara iseḥraṣ." Inna-yas ccix-nni: "Bac ad tamneḍ, rǧu-d ad s-xedmeɣ ltest akken teḥḍreḍ zdat-s." Iluɛa-yas-d ccix-nni i mmi-s, inna-yas: "Ruḥ ad k-ceyyɛeɣ ɣer la classe-ihin, ɣer-as-d ini baba-k." Umbeɛd aqcic-nni iruḥ, iqqel-d, inna-yas: "Ulac-it." Iṭal-d imir ccix-nni ɣer baba-s-nni: "Teẓriḍ akken i k-d-nniɣ yesɛa retard." Iɛedda inna-yas urgaz-nni i mmi-s: "Ruḥ ḥewwes fell-as akken iqum, ḥewwes mliḥ mliḥ ad tafeḍ." Inna-yas yiwen: "I yelha mi ara ẓreɣ akka argaz d tmeṭṭut ttemɛawanen f lecɣal n uxxam. Tinna ad tessewway win ad itett, tinna ad tessirid netta ad ittlus, tinna ad tessu win ad yeṭṭes." Lxedma tameqqrant i ixeddem urgaz, lameɛna lxalat d tinekkarin n lxir. Nnan-as i ukwafur: "D acu i tettmenniḍ akk deg lḥayat-ik?" Inna-yas: "Ttmenniɣ awah yal amdan isɛa sin iqerruyen." Illa yiwen ikeččem timkeččmin, ittḥibbi ad iɛlem leḥwayeǧ, il est très curieux. Iqqim yiwen ubrid deg ṭṭabla deg lqahwa, kra n teswiɛt kan akka ikcem-d yiwen umexluq iban itqelleq, ikcem-d meǧnuni, ittɛeyyiḍ: "Anida-t Sliman? Anda la-t Sliman?" Wa yellan akka ikeččem timkeččmin, ibɣu ad iɛlem leḥwayeǧ, ičča-t-id wul-is, inna-yas: "D nekk ay d Sliman." Iɛedda iruḥ-d ɣur-s umexluq-nni, iṭṭef-it s teɣrit, isdubbez-it merra, isewwas akk aɛrur-is, irni isfunzer-it-id. Aziɣ-nni ittayal-as tuḥsibt i Sliman-ayi. Ma d wayeḍ-nni, kra iṭṭerṭiqen zzi-s ddeqwat-nni d taḍsa. Lammi ẓran lḥaḍrin-nni idammen-nni zzi-s, iɣaḍ-ihen u yerren-d ad t-ḥadden. Lammi hen-fran, kksen-as-t-id gar ifassen-is, iruḥ winna, steqsan win ittwaten akkenni. Nnan-as: "Deg leɛnaya-k, d acu i k-d-iseḍsayen mi tettetteḍ akken tiɣrit?" Inna-yas: "La ur d-kellaḥeɣ-as, mačči d nekk i d Sliman." Illa yiwen uqehwaǧi, d aḍeɛfan, d arqaqan, d amɛuc. Iselleḍ-d Rebbi fell-as meskin, yiwen umexluq isɛa la forme, iǧhed, d ameqqran, ittḥeqqir-it meskin, iɛelli-t d ccɣel. Kra ubrid ad d-ikcem ɣer lqahwa, ad t-id-yaf dinna, ad icennef fell-as, ad s-yini: "Awi taqerɛunt limunad, neɣ nananana." Ur s-d-ittwehhi s lbunya ɣer wudem-is. Lammi t-isdiguti, tdemmer-it tmara, icetka-yas i umɛellem-is. Ladɣa amɛellem-ayi, iwwi-d iman-is isɛa la forme kter wayeḍ-nni. Inna-yas: "Ur tettɛeddil ara d aɣbel, wa d ccɣel-iw. Azekka lmaḥel-nni n wacu i d-ittas akken, d nekk ara ixedmen deg umkan-ik." Lammi d azekka-ya, yusa-d uḥeqqar-nni akken i yuɣ tanumi. Ikka-d tawwurt kan iɛeyyeḍ: "Awi taqerɛunt limunad, neɣ nananana." Inwa d aqehwaǧi-nni amɛuc i yellan din. Aziɣ amɛellem-nni iɛuss-it-id deffir tewwurt. Akken kan i d-ikcem, ikemmec-it-id umɛellem-nni deg idmaren, icenq-it ɣer ɣur-s, inna-yas: "Neɣ d acu, neɣ d acu?" Winna idehc, ilaq ixṣer-as luḍu. Inna-yas: "Neɣ yiwet lbici kan." Yiwet n tmeṭṭut qrib ad tarew, tɛedda tebɣa ad tjerreb mmi-s, ad testeqsi-t f lṭufan ara d-ilalen d acu ara d-yini. Nni-as: "Ṭṭil kan a mmi, qrib ad tesɛuḍ yiwen n yemma-k d lṭufan, ad tettḥibbiḍ?" Nni-as: "Ih a yemma, ad ttḥibbiɣ, ih, i kemmi ad tettḥibbiḍ?" Tenna-yas: "Liḥeqq ad ttḥibbiɣ, amek ih, lawd uma d netta d mmi daɣen, am kečči." Nni-as: "Umbeɛd tettḥibbiḍ-aɣ-tt, iwacu i teččiḍ ih?" Inna-yas uqcic i yemma-s, inna-yas: "Iwacu ḥeqqa a yemma i ttmaggan irgazen d iferṭasen, ineṣl-asen akk ccɛer deg uqerruy-nsen?" Tenna-yas: "Labud a mmi, argaz ittɛettib aqerruy-is mliḥ mliḥ, ittxemmim, ittɛeddil anezgum n uxxam, xilli i yessexdam aqerruy-is." Inna-yas uqcic-nni imir, nni-as: "Ah, tura i fehmeɣ, d ayen i ǧǧan lxalat ur sɛint ara cclaɣem, laxaṭer xilli xeddment s uqemmuc-nsent, anaɣ a yemma?" Yiwen d Azzayri iɛya deg tmurt-is, issaram ad iruḥ ɣer Marikan. Kra yellan deg lǧehd-is ifka-t-id i wakken ara yiweḍ ɣer wayen ittmenni. Iba iwweḍ ɣer wayen ittmenni. Iruḥ ɣer Marikan. Sakken kan i yeffeɣ deg l'aéroport, iwala kra yemdanen ttɛemmiren lekwaɣeḍ. Isteqsa-ten: "D acu d lekwaɣeḍ-ayi?" Nni-as: "A gma-tneɣ, wayi d lkunkur, win iɛemmren lekwaɣeḍ iɛelli isem-is, izmer ḥal ad irbeḥ lkadu n lɛali lɛali." Inna-yas: "Wellah alma ttekkaɣ ad jerrbeɣ zzher-iw. Tuɣ ad ḥwajeɣ idrimen nezzeh nezzeh ussan-agi." Iɛemmer lekwaɣeḍ, iffeɣ-d yisem-is irbeḥ. Nnan-as: "Congratulations, you have won a trip to Algeria." Lmeɛna-s: "Mebruk fell-ak, trebḥeḍ aḥewwes ɣer tmurt n Lezzayer." Inna-yas yiwen i umeddakel-is: "Deg leɛnaya Rebbi, wicqa rṭel-iyi-d kra idrimen, wellah ar ḥwajeɣ mliḥ." Inna-yas: "Ad k-d-reṭleɣ, meɛna," inna-yas, "la ḥecma tessudneḍ-iyi afus-iw." Inna-yas: "Akka i d imdukal, ah? Ssutreɣ-k-id deg teswiɛt n ḍḍiq bac ad yi-tsellkeḍ, tebɣiḍ ad yi-tesseɣliḍ deg leqder-iw, ah? Irra-yas-d umeddakel-is: Laxaṭer ɛelmeɣ belli ḥaca ma ssudneɣ-ak iṭarren-ik bac ad ten-id-terreḍ. Ma ɛeǧbent-awen les blagues-ayi, ur tettut ara l'abonnement, d les j'aime, d les commentaires. Tanemmirt-nwen.